Myanmar mungdan mungchying sha ni a matu myit mada lam jaw ya ai Christmas rai u ga. Hkum hkrit myit yu mu, masha nlang a matu nachying kabu mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa ring nngai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ngwipyaw ai Christmas rai u ga. Christmas a kabu gara ai myit mada ai lam gaw, nanhte a matu shamai shatsai ya ai lam shapring ya u ga. Lai wa sai shaning 2000 ning jan daram hta, myit mada lam htoi san shagan kaba Betlehem hta dan pru lai wa sai. Dai lam ni hpe bai myit dum na matu, dai ni anhte jawm hpawng nga ga ai. Ru ai, yak ai lam ni a law law a lapran, Madu Yesu shangai wa ai. Lama na, dai ni na anhte a pra aten hta, Madu Yesu shangai wa ra ai rai yang, sut su nga ma ai mungdan hta shangai wa na matu shi lada la na n rai. Anhte a hpyen yen tsinyam daban ni hta she shi shangai wa na rai nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte a tsinyam lam ni hpe gam garan gun na matu she shi shangai wa ai rai nga ai. Dai ni anhte hpawng nga ai lam gaw, poi galaw na matu san san sha n rai, myit mada lam kaba hte jawm hpawng nga ai rai nga ai. Anhte a makau grup yin hta nji nmu lam ni, gasat gala majan byin ai lam ni, kawsi hpan gara hkrum nga ai lam ni, shada da adip arip di hkat ai lam ni, ndai zawm re ai tsinyam lam ni law law nga nga ai. Myit daw, myit hten hpa, nsin hta hkawm ra nga ai zawn rai nga ai. Shinggyim masha ni a prat gaw, laru hte hkalen ni hta nga ai panlai kata hte kabai ban hkrum ai zawn rai nga ai. Hkrit hpa hkalen kaba ni gaw, anhte a sanghpaw li ni hpe kaye agrawp jahten kau wa na zawn rai nga ai. Satan wa she mungkan ga hpe up sha nga sam sai, ngu nna hkam sha nga ai ni mung law law nga nga ma ai. Grau tsun ai shara de, anhte shinggyim masha ni hpe woi bang jahten kau nga ai zawn hkam sha nga ma ai. Rai timung, nbung laru ni hta grau n-gun ja ai, tema ai lam hpe hkaw tsun na matu, dai ni ngai nang kaw du nga nngai. Nsin ngu ai gaw, htani htana nga ai baw n rai. Tsamram nhtoi htoi san wa na hpe, dai nsin shingdang da lu na n rai. Gade gadu la ai shana nsin rai tim, nhtoi htoi wa ai ten, dai nsin gaw htum mat na rai nga ai. Lai wa sai shaning 2000 ning jan daram hta, masha kadai nau n chye ai, n dan n lyen ai Betlehem ngu ai mare hta nhtoi gaw mungkan ga hte shangai shang wa sai. Dai nhtoi hpe hpa hte mung shamyit kau lu na n rai. Htat la ai nsin a lapran lamu kasa ni ndau shana dat ai shiga gaw, hkum hkrit mu, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu mai ai shiga ngai nanhte kaw du sa re nngai. Kabu mai dik ai shiga na rai nga ai. Dai ni anhte yawng na mayu nga ai mungga gaw, ndai mungga na rai nga ai. Anhte a myu sha ni a matu kabu mai shiga bai shabyin ya nga ga. Karai Kasang a chyeju gaw maran htu ai zawn, anhte yawng a ntsa e hkrat wa sai. Titu hpan de shagun dat ai laika hta, kasa Pawlu anhte hpe shadum ai lam gaw, Karai Kasang a chyeju gaw dam pru wa sai rai nna, masha yawng hpe hkrai hkrang la ai lam hpaw wa sai. Titus daw kaba 2 daw kaji 11. Karai Kasang a shaman chyeju ni maran htu ai zawn, sumsing lamu de nna anhte a ntsa de ru hkat wa ai lam hpe myit di da nna, jahkring mi, shingrang yu ga, marang gaw lachyen ginhka ai lam n nga ai sha, yawng a ntsa e htu ya ai, lu su masan, arawng aya lu ai, n lu ai, kadai hpe mung n ginhka ai sha, yawng a ntsa e htu ai, bu htaw tsin-yam hkrum masha ni a ntsa e htu ai zawn, myu mare hkan nga ai ni ntsa e mung htu ai, anhte yawng a ntsa e mung htu ai, hkun hkraw ai anhte a masin salum ni hta htu ya nna, anhte a masin salum ni hpe madi wa shangun ai hte, asak ningnan prut du wa shangun ai. Dai rai yang, ndai anhte a ntsa hte htu hkrat wa ai Karai Kasang a shaman chyeju ni gaw hpa lam ni hpe shabyin ya nga ai kun? Myit daw, myit hten ai ngu ai lam ni kaw nna, myit mada lam ngu ai de kayin wa na matu, anhte hpe sharin ya ai. Anhte hpe myit ga garan shangun ai lam shabyin ai, nju ndawng lam ni hpe koi kau na matu, anhte hpe sharin ya ai. Myit hkrum kahkying wa lam hta hkawm sa na matu sharin ya ai. Hkristu lam ngu ai hpe ningdang kau nna, myit mada lam ngu ai hpe jum tet da chye na matu sharin ya ai. Karai Kasang a shaman chyeju anhte a ntsa htu hkrat bum shangun nna, dai chyeju ni hpe madi hkam la mayu ga ai kun? Ngu nna, dai ni nanhte hpe san mayu nngai. Anhte a myit daw myit hten lam ngu ai npu ni hpe dai chyeju marang ni hte kashing kau nna, simsa lam ngu ai nli tung hpe du kaba wa shangun mayu ga ai kun? Garen gari sagu rem ni, dai prat na sagu rem ni ngu ai gaw, kadai masha n sawn ai, hpa manu shadan n hkrum ai, matsan mayan re ai ni rai nga ma ai. Maren shinggan hkan nga nna, kasi kasan, garen gari rai, sagu ni hpe rem sin ai ni rai nga ma ai. Rai timung, lamu kasa shiga shana na matu du sa wa ai gaw, arawng aya ni hte du kabrim ai hkawhkam hkawnsen ni hkan n rai, matsan mayan re ai sagu rem ni shanu nga ai shara hta she rai nga ai. Lamu kasa ni nsen gaw, dai shanhte a simsa ai shana hta ngoi pru wa sai. Lamu kasa ni ndau shana dat ai lam gaw, hkum hkrit mu, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu ma ai shiga nanhte kaw du sa re nngai. Karai Kasang kabu mai ai shiga gaw, matsan mayan re ai ni a matu re, ngu ai lam hpe sagu rem ni shadum ya nga ma ai. Karai Kasang kabu mai ai shiga gaw, hpyen yen camp ni hkan nga ai ni a matu re, kawsi ai majaw hkrap nga ai ma ni a matu re, prat laru hta lu malu yawn sum shamat kau sai kun dinghku ni a matu re. Hpunau ni e, Karai Kasang kabu mai ai shiga gaw nanhte a matu rai nga ai. Gara shara kaw mi du nga ai rai tim, masha ni yawng a kabai da hkrum nga ai rai tim, nanhte a matu rai nga ai. Nanhte hkum nan mung kabu mai ai shiga rai nga ai. Yu maya masha ni gung sa ya ai kabu gara ai shiga a marang e, mungkan ga hpe shamai shatsai ya lu nga ai. Ushat wakan myit mada lam a tingnyang ushat wakan a lam hpe mung sumru yu ga. Hkawhkam ni a hkawhkam wa Madu gaw ushat wakan hta shangai wa ai. Makau grup yin hta du sat ni sha nga nga ai. Ndai lam gaw anhte hpe hpa lam ni sum shadum ya nga ai kun? Karai Kasang gaw anhte hkrum nga ai n chyi mu tsin-yam lam ni hte sanggan nga ai n rai, ngu ai lam hpe shadum ya nga ai. Ja hte mawn sumri da ai, hkrit hkam ai tingnyam hta dung nna, anhte hpe up hkan na matu shi du sa ai n rai, shinggyim masha ni a tsin-yam lam ni hpe gumla na matu shi du sa ai rai nga ai. Kabu gara shiga shajam shabra ai kasa ni tai ra ai, lamu kasa ni, sagu rem ni hpan de shiga sa htawn shana ya ai rai timung, shiga htawn shana ai lam gaw, dai kaw sha ngut ma ai n rai, sagu rem ni mung shiga htawn shana ai masha ni bai dai wa ai, hkrum ai masha ni yawng hpe, dai kabu gara ai shiga tsun shana ya lam sagu rem ni galaw lai wa ma ai. Ya, ndai shiga htawn shana ai magam lit gaw, anhte galaw ra ai lam rai nga ai. Anhte gaw dai ni na prat a lamu kasa ni rai nga ga ai. N chyi n mu ruya hkindu lam ni law law hkrum nga ai, dai ni na mungkan hpe myit mada lam hkaw tsun shana na gaw, dai ni anhte galaw ra na lit magam na rai nga ai. Kawsi hpang gara hkrum nga ai hpe, matsan dum lama ai lam hte malu masha, gam jaw karang lam galaw ya na, tinang a dum nta buga kaw nna, hprawng yeng hkrum nga ai ni hpe shingbi shara jaw ya nna, shanhte a sari sadang hpe manu shadang ya ai lam ni galaw ya na, myit hkrit myit san hkrum nga ai ni hpe simsa lam jaw ya ai n-gun jaw mungga tsun shaga lam galaw ya na, myit daw myit hten hkrum nga ai ni hpe Karai Kasang tsawra nga ai ngu ai myit mada lam tsun shana ya na, ndai lam ni hpe anhte galaw ra na ga ai. Madu Yesu a nhtoi hte mungkan ga hpe anhte jahtoi ya ai lam galaw nga ga ai rai yang, anhte gaw ahkrung nga ai Madu Yesu a mungga tai wa ga ai. Samram nhtoi htoi san wa ra ai. Nsen ngu ai gaw htani htana sing nga na n rai, ngu ai lam hpe myit dum shangun yu nngai. Dai nsen hpe nhtoi gaw ten sha dan shamyit kau na ra ai. Mungkan a nsen galu hpe shamyit kau ai gaw Christmas rai nga ai. Simsa lam ngu ai gaw teng sha byin ma ai. Nchyu ndawng lam hta tsawra lam gaw grau n-gun kaba nga ai. Madu Yesu a nhtoi hpe hpa lam hte mung shamyit kau lu na n rai, ngu ai lam hpe Karai Kasang hkum nan ndau shana lam gaw Christmas rai nga ai. Masaw lahta dang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung tsi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai kaw anga nga u ga law, ngu nna lamu kasa ni hte rau mahkawn shakawn nga ga. Pilgrim of Hope in the Jubilee Spirit, Christmas apoi hpe galaw nga ai ndai aten hta, Wa Sara Byin Francis a Jubilee mungga hpe mung myit dum nga ga. Wa Sara Byin tsun shadum ai hta, anhte gaw myit daw, myit hten ai myit ni hte n rai, myit mada lam hte she bu hkawm nga ai ni rai nga ai, tsin-yam lam ni law la ai mungkan ga hta makam masham nhtoi hte jahpring da ai masing salum hte hkawm sa nga ga. Ma Yesu hpe sa nawku na matu myit mada lam kaba hte pru hkawm sa wa ai sagu rem ni zawn, anhte a Hkristian prat hkrung lam mung, myit mada lam hte hkawm sa nga ai rai ra ai. Karai Kasang a tsawra ai lam gaw tengman ai lam re, Karai Kasang gaw sadi dung ai wa rai nga ai, ngu ai lam ni hpe masing salum hta bang da let hkawm sa nga ra ai. Ushat wa kan hta Madu Yesu shangai wa ai, ngu ai lam gaw, labau hta byin lai wa sai mabyin lam san san sha n rai. Dai mabyin hta anhte yawng shanglawm na matu aten shagu anhte hpe saw shaga nga ai lam she rai nga ai. Nsen kaw nna nhtoi de pru wa na matu, Hkristian ai prat kaw nna Karai Kasang hpe kamhpa manoi mana nga ai prat de myit ga garan shangun ai lam ni kaw nna, myit hkrum kahkying ai lam de sit sa wa na matu tsaw shaga ai lam rai nga ai. Hkrismas a kabu ma ai shiga hpe tsin-yam hkrum hpyen yen daban ni hte tsin-yam hkrum masha ni hpan de, kawsi hpan gara hkrum nga ai masha ni hpan de, htawn tsun shana ai magam lam hta hkawm sa na matu, dai ni anhte hpe Madu tsaw shaga nga ai. Karai Kasang gaw nanhte hte rau rai nga ai majaw, simsa lam hpe shabyin na matu ten sha byin mai nga ai. Lamu kasa ni hte rau kabu gara mahkawn shakawn let hkawn sa wa ga. Jahtum hpungdim hku nna, tsawra ai nu wa hpunau ni, myit mada lam tawn da nga ga, ngu nna tsaw shaga mayu nngai. Madu Yesu hpe ushat wa kan hta hkrum lu hkra shakut ga, ngu nna n-gun jaw tsaw shaga mayu nngai. Shi Madu a nhtoi gaw nanhte a ntsin hta htoi du nga u ga. Madu a shaman chyeju hte kabu gara shiga htawn tsun shana ai kasa ni nanhte tai wa mi ga. Anhte a mungdan a matu matut nna akyu hpyi ga. Masha law law anhte akyu hpyi ya na hpe ra kadawn nga ma ai. Anhte a mungdan a matu kabu gara ai shiga htawn shana ya ai lamu kasa ni anhte tai nga ga law. Merry Christmas, ngwipyaw ai Christmas rai u ga, shangai wa sai simsa lam Madu hkawhkam gaw, nanhte a masin salum ni hpe up hkan ya nga u ga. Chyiktera baksu munawng ri alam mu e, ngwipyaw ngwai ngawn simsa ra Christmas shaman chyeju re hkam nim du akyu mu ki ra, myu chyum htung kyu mabu, hki hta noi cham hau lu, pe gai pe dui, pe hku pe gu, na gaw na zi yu lim du, alam mu re akyu mu ki ra u, alam mu re chyeju bum tsu ra. Mahkra lang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra Ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.